Claro, tú has ocasionado eso, Sonia. No, yo creo que un poco tú. Bueno, los dos. No importa, está bien. Listo. Listo. Ahora sí. 10 de la noche, ¿tienes alguna premonición? ¡Premonición! Sí, premonición. ¿Por qué no te ¿Por qué se ríe así? Porque él es chintano, pues, Un poco. negro aracoso, Ah, ya, ok. Ahí está. Es verdad. El espíritu de Marcos, o sea, mi espíritu, se le aparece a Sonia, o sea, a ti, en el lugar donde estás encerrada, para decirte que estoy ahí para cuidarte y que lo que siento por ti es for real, o sea, es real. A ver.